martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami na mangaramoti parnguluan nami sahat tutikion. Ale Tuhan tangihonon nami mahatam nabadiai. Marasini roha mahodihami. Todim todi parbadiai ma na mangarajai ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami, jala takas huat tusihami, hatam nabadiai. Amin. Horas madihita sude, selamat Paskah madihita saluhutna. Huria nahina holongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita sadarion, ima di minggu Paskah na parjolo, tersurat di Sada Korin biddu 15, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 10 sada. Sada Korin biddu 15 ayat sada, sahatu ayat 10 sada. Tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Alai naing mapa botohonoku tuhamuak kadongan, barita nauli nahu barita hot tuhamu, naji nalomuna naunggabe hajongjongamuna. Laos ido parhiteamuna gabe malua, namun ditiop hata nabi narita hon tuhamu, ia naso sadok magopo hamu porsea. Ai sian mulana hupasahat tuhamu na hujalo oddo. Naung mate do Kristus alani dosata hobar tu na tarsurati. Naung tartanom do ibana gabe di pahehe diari patuluhon hobar tu na tarsurati. Jadi di patarida hoddo dirina tu si kepas, dungi tu na 12. Dungi di patarida hod dirina sahali tu lobi 500 dongan, na tumorop sian akai mangolu dope, debado naung modding. Dungi di patarida hod dirina tu si Jakobus, dungi tu aka aposteli sudena. Alai dipudi ni saluhut nai di patarida hoddo ibana nang tuau natardok tubu dina sotikina. Ai au do na ummet sian aka apostel na sotama do au nian guaron apostel ala na kulele huria ni debata. Alai na diau nuaeng sian asini rohani debata do ubahen na dapot. Jala dang magopo asini rohana na tuawi, ay gumodang do na huula hosian nasida saluhutna. Alai dada au tahe asini rohani debata na tuau ido. Atong manangau pe manang nasida songonido parjami taon nami, jala songonido gabe porsea hamu. Ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhata di sadatiki naing marsaka ma sahalak doli-doli sian sada keluarga naing marhasohotan. Alani i di pabua ibana do sakap nai tunatorasna didok. Asa natorasna na memilit sadi hari partikionna di patupa ari pamasu-masuni. Alai tutu dengan catatan di bagasan na saminggu ma di patupa. Lapatan na holan sahali tikting. Alai alamat cai jepek do tiki cutina di lehon perusahaan tempatna mula-ulaon. Ala holan na saminggu do di lehon partikian. Jala aca alamat cai jepek do partikiani songon nabingung do sempat natoras nai. Amat tai dohot inat tai laho mangariritari. Nian per minggu
jala perkordo nasida di gereja. Alai pitor hatokma di halaputon nasida mamereng jala mabuka almanak. Dibereng ma aka ayat-ayat nasa minggui. Mulai sian hari Senin sahat tu hari Sabtu dia ma didok rohana sida partikian na apa lepas patu pahon pesta ima disakap ni anak nananaing marhasohotani. Dibuka ma almanaki dibereng ma ayat di hari Senin. Didok na tersurat disi dungi manikok ma si Judas. Pitor hatok do didok amatai tu inatai. Ngirihia ma ayaton. Dang baeno di sopesta. Dang dinggani arisial dui. Dungi diuduti mamuse dijaha ma ayat tu ari Selasa. Adong ma natar samun pola mate-matene. Jadi didok nasida ma aope arisial doon dang baenon marpesta dison. Dibuka mamuse tu ari Rabu. Tortopudo di elusi inatai. Dang boy nina inatai. Molo ari Rabu dang pola berengon almanak. Ai onat do disi. Dang baeno pesta disi. Lau suarongan non naro nina inatai. Ditorus somma mamereng almanak di hari Kamis. Tersurat madisi. Hehe masikai do paksi Habel angginai. Jala dibunuh do ibana. Jadi dido amatai ma. Asingati. Hola narisial do hubereng di almanakon nasa mingguan. Dibereng mamuse tu hari Jumat. Tersurat disi. Alai dihalomohon si Saulus do pamunu nasida di si Stepanus. Marsi berengam ma amatai dohot inatai. Dungi didok. Hola narisia lati amang nina inatai. Dangarok kubereng ayat nasuman. Dibereng mamuse hari Sabtu. Tersurat disi. Alai anggoso hehe Kristus sian namate rumarma jamitanami. Topuma dido amatai muse. Asing samingguon holan ayat-ayat kematian do. Atong unang pola tabay di bagasan na samingguon. Tadok ma tu anatai. Tu tahun na Roma ho marhasohotan. Nitama. Dungi dos marohana sida. Di telepon ma anak nai. Dido inatai ma. Amang. Nunga diberek kami ayat di almanak na samingguon. Dang adong nasuman. Dang lomodo pe rohanami mateho. Tu tahun na Roma ho manguli da amang. Ubegei songon na kecewa dotong anak nai. Alai dang tardok ni anak nai be manangaha. Huria nahi naholongan ni Tuhatta. Dia do nanaing idauta sian namasai. Torop do halak dipertikian sinuai ngomad do porsea di debata. Torop halak Kristen naung lamber teba-teba bilangan na jala porsea di Yesus Kristus. Alai laos diula dope akka parhalaan na maralo tulomo ni rohani debata. Dos doi songon na tersurat di turpuk epistel di Hosea bidu onomi. Ringgas do bangso Israel patu pahon ritual keagamaan pasahat to piliat tu bakas coro. Alai dang dihalomohod debata ala parange doho pabahen nasida naso hobar tulomo ni rohani debata. Domutusi ma nanaing odol honon ni turpuk jamita sadarion tuhita aka amang inang huria nahi naholongan ni Tuhatta. Tongon di pesta Paskah na perjolo sadarion asa toktong ukap rohatta maka tidakon Yesus naung hehei ima Tuhan jala si palua dihita. Ibana naung hehei laos rapa heheon na dohita muse sian hamatean alani dosai. Huria nahi naholongan ni Tuhatta pangalausion ni jolma tu ora-ora ni debata ido subia ni hamateani. Nasa pangalausi ikom mate
asa upati nuhorni dosa do hamatean. Songon natar surat di Rom onom ayat 27. Sada kepastian namai na ikon buluson ni jolma patudda ni pangalasionna. Nunga mardalani siat jolma na perjului ima si Adam jala ihuk do tusi akka jolma na sorang di pudina. Marhaci ma jolmai seliling di nguluna ai soadong be sihir monna dung marujung nguluna. Nang pesai marusaho jolmai pasidikko kamatiani hape lam jumonok do ibana. Lam pinadau hape lam jonok. Lam pinasiding hape lam manosak. Dang marlapata benguluni jolma di portibion ai holan pasiding sidik kamatiani nama dipikiri jolmai. Ido ubahet didok mangulahon akan naso marguna nama jolmai di portibion patudda ni pangalasion na di hata ni debata. Tadap do akai didok apostel Paulus anggo holat di tanah kita ma kirim di Kristusi jolma na dumangol do hita sian saluhutna. Sada Korintus 15 ayat 10 sia. Kristus naji namitahon ni akasisean dohot hina porseaan ni na porsea pausa jolma na danguli sian uhum hamatean Tuhan nguluani. Ido na mangubah parsorion ni jolma di portibion. Dang beholam mangolu di portibion padang situjuon nunga dohot di hanguluan na saliling nililingna. Odo nata na ita alason di pesta Paskah sadarion amang inang huria na hinaholongan itu hatta. Alai haru pesongoni sai martubuat do pikiran na so mardomu tu barita na ulion. Si anak kajolma na holan mamake pangatusionna. Masirapusan mahaporseaon tu utuh-utuh. Masialoam mapakirimon tu pakilalaan. Torop do jolmai na tarealaela tungpe naung di jalo jala di hati dakon Kristus na hehe sian namate dang tutu hehe Kristusi dang tikos na adong behanguluat di balik ni portibion om madeba di padok akka na pamalo-malohoni mangelaela na porsiai asa ditadikko ka porsionna laho mangalo haliluonomma ro apostel Paulus manongos suratna na di sada Korintuson jala na diturpuk jamita sadarion. Huria na hinaholongan nitu hatta haheheon ni Kristus sian namate ido dala kaluan ni jolma na porseai sian uhum hamatean ala ni dosa. Ido laos ido na pina adar ni panurirang Hosea di turpuk epistel sadarion. Haheheon ni Kristus sian namate ido huaso hagogoon ni debata na pausa jolmai sian upa hamatean jala basa-basa ni debata doi. Debata do pahehehon Kristus anggiat tartogu ibana jolmai haruar sian pardangolonna. Dilului jolmai donian dalan asa malua ibana siak kamateai. Hamateani alai dang tarpatu pasa. Diusahot jolmai donian asa ripas ibana sian nasa hahurangan marhite na mangula hopati. Hape laos patikido pabotohon nasolipe ibana siat dosa. Asido tolong ni rohani debata marnida jolma na tinopanai ido na mangojar debata marsuru anakna Tuhan Yesus Kristus rotu portibion asa ibana manuhu nasa pangalausion di patikna. Tu ibana mahape uhum hamatean siala dosa. Dipelehom madirina bahe pardenggana tu debata. Pelea pardengganan ni jolma tu debata di patupa Kristus uju tarsilang jalamate ibana. Dungi dipahehe debata ma Kristus sian namate. Ibana ma parjolo na hehe sian kanamate. Mangihut tu ibana ma sude jolma hehe sian namate. Alani
molot tapaihut-ihut takas naking judul ni turpuk jamita sadarion imana mangodolhon taringot tuha heheon ni aka naumate. Na porsea tuha nguluan saliling nililingna, na so porsea tu uhum saliling nililingna. Ay songon na di bagasan Adam saluhut do mate, songonido di bagasa Kristus, sudedo di pangolu. Boy tajaha di ayat 22. Odo padohan na dipakes Apostel Paulus patorakon pardumuan ni hamatean ala dosa tuhanguluan ala haheheon ni Kristus. Huria nahi naholongan ni Tuhata marhite sada jolma songgop pamatean, laos marhite sada jolma ima Kristus haheheon di akka naumate. Adam na parjolma baik kamatean, alai Adam na paduahon mangalehon hanguluan. Manobus na marutang, paluahon na tarjepol, ido hamamateni dohot haheheon ni Kristus. Ido barita nauli na mangucak jolma siap padelean ala ni hapariron ni parsorionna patud dani pangalausion ni si Adam na parjolei. Asa dang besi habiaran ni jolma hamateani. Ainunga adong na manaluhosa ima Kristus Jesus Tuhatai. Huria na hinaholongan ni Tuhata si halasonoton jala si hamolete honotta mai huhut di pataridahon di ngolu si ganupari. Asa adong haheheon sian namate. Asa adong do haheheon sian namate. Danggabu si jaladang provokasi tung ido si tuhu ni haporseaut di Kristus. Jala tung ido tada ni holong dohot asini rohani debata di jolma. Parsi hohotot di haporseaut di Kristus naung hehei ikon patarida honoton marhite nalam ringgas mangulahon ulaun ni Tuhani di parngoluot taon. Ido si patupaut tanuaing haporseau nido ianggo ruhuk-ruhuk na asa sahat tuhanguluani. Huria na hinaholongan ni Tuhata Kristus na hehe sian namate mangarajai di harajaun ni debata naung patuddu nasa panggonggomion waso dohot hagogoon na adong sa lilingod di portibion dang be margelok akai maradopok Kristus musuh na ubalga jala na parpudi nunga dipatuddu Kristusi. Molo Kristus naung monangi nunga patudduko kamatiani mangi hukma akka na porsea na sopola be humordit bahenon ni hamatiani. Nasa pangalaho pakorhon ni dosa nunga diupat siad diri ni naporseai gabe hubas tu nasa ulaon nadinggani. Asa tadda ni naung manaluhon subia ni hamatiani ima marhite nalam dasip mangulahon lomo ni roha ni debata. Molo marlas ni roha hita sadarion margogo mahita pasidikon sogo ni roha ni debata. Ido na pinangido ni pesta Paskah di taonon sian hita ganup marsada-sada marsanga matuhani. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan Jehovah tongon di ari parningotan haheheon ni anakmu Yesus Kristus naung hehe siak kamatiani ima di pesta parjolo Paskah sadarion disungguli ho hami marhite barita naulii asa tutu situ hami porsea holat tuho dang be Tuhan olo hami di ela-ela portibion laho maddau jala mana di koko mangulahu ragam ni akka ulaun na maralo tulong ni roham marasini roham maho Tuhadi ngulu nami tiok magomos haporseon nami unang murah-murah hami munggil jala maddau siakko. Amen.